Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Alhamdulillah, añí gom así. Fura Rohingya maa boin ze ze durot asé, e durot gom asé buli acá gorir. Añár nise nis nai, añár fise fis nai. Mone gorí añár dóilla gunagar duniyar mazé baki nai. Tarfore Rohingyar zormo hísafe musolmanor feçottú aiyóre duniyar mazé Allah tabarak wa taala raikké hísafe Allar tarif, Allar cúkur, Allar modot loiyóre onorar hañsé kessú hotá loiyóre házir óiyi, hotá hoiyúm buli hoi. Añár fottú honóki Rohingya baa boinain baf báiyain koul adde fel. Añár zubanor mazé honó kisimor beyadobi sádor ói táile onora maf gorí diba, onorattún maf sair. Hotá hoiyúm de foila subjectot 1942 lóti Mog Bormaye añáráre kibáfe zulum gorí aiyér, kibáfe zulum gorér, kibáfe zulum goríbo, onora beggúne zani faijjó. Añárar ducmon ei Mog Bormaye rokto loiyóre kibáfe kélar. Kélar de kélar, añárar kessú kessú tonzim óle Rohingyar azadir nam loi, Arkanor azadir nam loiyóre 94, 1942, yar age lótiyóre Rohingyar rokto, Rohingyar holla ókkol besi besi aij foijjonto beser. Tarár óilde yián tarár azadi, tarár moksod, e Rohingyar sontoras ól zin asé. Héçe kessú kessú maincé sáñt de. Ó, endilla zero pointoré ki goilló? Hótom goilló. Yián tarár azadi. Ar zetukkún lidar ól uçé, taráre hótom gorón, yián tarár azadi. Taráre bon gorí rakón, taráre dóngco gorí felón, hótom gorí felón, yián tarár azadi. Tarár azadi zodi noóito, yián eéngorí Rohingya Arkanor zobinottún hótom gorí felétte, Rohingyar rokto loiyóre doriyaré, Arkanor zobinor doriyaré dase Rohingyar rokto banai felétte. Hé thaimor mazé foijjonto tará aijja Rohingyar juan ólore Mog Bormare besi tarár mofad hásil gorér, tarár moksod hásil gorér. Ítarar azadi óilde yián, hítarar acá Rohingya maa boinainor zibonot gorá nozaibó. Ítarare Allaye hedayot dile don, nodile tarár dara honó ham noóibo. Ar subjectot aiyí, e social mediar mazé hókkor awaz de de bóle, tarár cánor mazé Rohingya moloi ókkol asé de hín honó moloi no, tarár cánor mazé mastor ól asé de hín honó mastor no, tarár cánor mazé oinno honókiye hotá hoilé hín hotá no. Hókkor awaz doiya, kuruta gat de de, jubba fini fini. Hókkor awaz de de social mediar mazé, tarár zubanottún ken, tarár awazottún ken, gali gulic neelibó, tarár koulottún ken gali gulic neelibó. Inor dara koumor honó asór óibo? Arkanor zobinor azadi óibo? Arkanor Rohingyar roktoré basai faribó? Hádisor zoriya sobut asé. Ze manúic ólor zubanottún gali gulic bair óibo, hítarat Allar especial rahámot asé de, tarár rahámotottún marum óibo. Toi tará zodi rahámotottún marum óile, tarár awasor mazé rahámot táibo, tarár awas loiyóre Arkan azadi óibo, tarár awas loiyóre koum ettefak óibo. Honó ettefakir ekkán surot nái, honó ettefakir ekkán awas nái. Ek macor mazé ikká ARSA-r uzu awas de, ar ek macor mazé ARSA-r uzu awas de, ar ek macor mazé Islami Mahador uzu awas de, ar ek macor mazé Monno gurupor awas de, ar ek macor mazé GRC-r uzu awas de, ar ek macor mazé ARU-r awas de, ar ek macor mazé Jaliyator awas de. Iín ki hókkor awas de de maincór hásolot? Iín ki azadi lode maincór hásolot? Iín ki azadi lode maincór torika? Toi ehón MP Sumen tará, Zohur tará, héndilla kessú kessú elandar uore zettór mazé átiyaror uzu awas der. Átiyar dóra, añáráttu uggúa freedom fighter uçá foribó, añáráttu yián sára honó torika nái, en hoiyé mottor. Ela ki hoór? ARSA hoóde Háñca Feçiror fuain, Natanzar fuain, saáde hoddin baade zaiyére ARSA hoddin suror fuain, dhahañitor fuain, folanar fuain, dosonar fuain, iín ki hókkor awas de de maincór hásolot? Endilla mazé koum ettefak óibo, endilla mazé Arkanor zobin azad óibo. Rohingya juan ól, hás gorí añárar murubbi ól de honó ettefak ói no faribó. Añárar murubbi ólor zubanottú ettefakir awas nái. Añárar murubbi ólor zubanottún Arkanor zobinor azadi nái. Añárar murubbi ólor zubanottún Rohingya maa boinainor roktor azadi nái. Azadi zodi tákito, aijja Rohingya maa boinainore cót cót zuke zuke hótom gorédde Mog Bormaye Rohingya maa boinainor rokto loiyóre, matár sul loiyóre, lac loiyóre, Rohingyar maa boinainor jisim loiyóre futbol kéladde Rohingya loiyóre Arkanor zobinor mazé aziya tará ettefak óito, taráttun ettefaki awas neelito. Afsus, eto boro hén e Rohingya koumor murubbi ólottún hén gairot nái. Aziya foijjonto hén ettefak ói no fare. Tarár awasor mazé, tarár koulor mazé, feélor mazé honó azadi lob fa no zar. E Rohingya maa boinainor Arkanor zobinor azadi hoóde yián taráttun dehón no tuáñra? Ar uggúa Iliyas ne, honnúa uggúa hoó, tái tái buáisor mazé cíyal guzoré, fan guzoré. 6 mac ikká óile 7 mac uikká. Iín ki hoó hókkor awas de de maincór hás? Iín ki torika? Hétolla hoóidde, e Rohingya juan ól, e Rohingya koum ól, tuáñra nizor nizor mofatoré sári diyóre, añár murubbi ól, añár lidar ól, zedukkún hókkor awas dór, nizor nizor ciyaroré sári di, nizor nizor mofatoré sári di, nizor nizor moksódoré sári di, fura koumor moksódoré samne rakí, ettefak óiyore asé de koum mone óile basai fare no sóna. Homar som añárar murubbi ól ettefak ói beci cesta goijjíl. Allar hókum nái añáráre basai no fare. Allar hókum nái añára azadi no fai, en hoi dilor óile busti. Aññí ki hoitá saidde, ki hoitó lagidde onorá fura Ruáingga yótfor. Hotá, mot hotá yián hoitám saidde, añárar Ruáingga juan ól, onorár átiyaror matár mazé Arkanor azadi, onorár bondukor matát Arkanor azadi, onorá ze zendila gorí faro, ze ze durot asó, hé durot nizor tonzim hókkor jamat loiyóre tuáñra miliyóre, hom se hom asé de koum óile bas, asé de Ruáingga óile ki gorí faro? Tuáñrattún dilottún cúk façi no uçé niki? Tuáñrattún gairot nái niki? Añárar gairot, Ruáinggar gairot hoçé giyé goi? Mosjid ól cóhid goijjé, añárar maa baf, baf dadar hoborstán ól cóhid goijjé, añárar mosóid morakes ól cóhid goijjé, añárar edúkkun gór ól, edúkkun zaga zobin hári loi félai. Onoráttun asé de juan báiyain ól óile nizor azadir, nizoré nize basaitó mone hoilé Mog Bormar zulumottún, zalemor zulumottún, nizor fuain suain óile Arkanor zobinor hók faito mone hoilé, Arkanor zobinor kúcbu faito mone táile nizor sáñti báiyain loiyóre onorá mili, onorá zeddúr faro heddúr cesta goríba buli acá gorír. Ar noóile Arkanor zobinor namó dóra noforibó, Arkanor zobinor hókdaró bana noforibó. Ei lidar ólor kessú kessú lidar, héçe honó beggún no, kessú kessú lidar ólor acá goríle bicí corom lage. Háiya corom hoóde hín nái niki? Añárar lidar ólottu kessú kessú manúic awaz de de bóle, social mediar mazé hotá hoó de bóle. Kessúre natonza dákibó, kessúre háñca feçer fuain dákibó, ar kessúre bañal ól, gundha ól dákibó. E macor mazé uinore gundha dákile, ar macor mazé uinore, iín ki hókkor awaz de de maincór hásolot? Tuáñra murubbi ólor duara koume azadi faibó? Tuáñrar zubanor mazé Allar rahámot asé? Tuáñrar koul ar de feélor mazé Allar rahámot asé? Iín ki obosta? Tuáñra social mediar mazé uzor didi, dhoilla bodhoilla hotá hoi hoi, anewala Rohingya zin asé, inoré tuáñra óru gorí felódde. Hókkor awaz doya kuwala kuwala. Zedukkún Rohingya koumor sóñçottu uçér, iín beggúnoré cóitan banai felódde. Gundha tuáñra banodde. Cóntorac tuáñra banodde. Biyadob tuáñra banai felódde. Azadi tuáñra forai felódde. Ettefaki tuáñra ba kisi siyan koumottún, koumor sinattún loi felódde tuáñra. Iín ki hókkor awaz de de maincór hásolot? Iín ki lidari goré de maincór hásolot? Ki maincóre iín ki nosiyot goró? Ki maincóre gundagiri cíko? Koum hókke zaito? Koum halle sot dóitto? Koum no honnán no tuitto? Tuáñrattún zodi añárar murubbi ókkolore aññí afzur gorí maf sai hoir, aññí onorattún afzur gorí maf sai, tuáñra zoldittú zoldi ettefak ói zogói. Yá añára cóñço cóñço maincé tuáñrare endilla endilla hotá hoiyúm de. Zoldittú zoldi ettefak ói zogói. Rohingya koum ól, Ya ARSA óle Ruáingaré boóñt dite dite, dite, kotol goitte goitte goitte, kessú áñtulare maribó, kessú mattulle maribó, kessú zero point maribó, kessú lidar maribó, kessú dase ki nam hoó, ei social mediat hotá di maribó, ar kessú dara di maribó, ar kessú dol loi maribó, ar kessú toluwa loi maribó, kessú górot félai maribó, kessú sorkaror gosá di maribó, ar kessú Mogore gosá di maribó. Goitte goitte duniyait tomacá beggún goitte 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 laásottún Allattú magite magite kene Ruáinga maa boinainor sogór faní Allah kobul goijjé, uggúa tonzim Arkanor zobinor mazé dara loi tíyai táikke. Ya tarare yó hótom goittám, Ruáinga koum de hótom ói zargói de zargói. Ruáingar bij de Arkanor zobinottú Mog Bormaye hótom gorér de gorér. Ya ar uiththé de híbar ire hótom goittó, hótom goijjá no. E Ruáinga juan ól, Ruáinga maa boinain ól, ibáre yó zetóddin hótom goijjá no, inottún bic no moribó. Kessú kessú lidar kualar de, kessú kessú hókdar, koumor hókkor awaz dedde bóle. Ibáre yó zetóddin hótom gorí no fare, inottún bic no moribó. En goitte goitte Ruáinga koum fura duniyaittún hótom óibo, Arkanor zobinottún hótom óibo. Ettefak óibo de óibo, ziín no óibo de no óibo. Ziínottún Arkanor zobinor hókdar bointo mone hoór, Ruáingar kessú Ruáinga beggún de mari féler de, mari féler. Kessú, kessú Ruáinga óile Arkanor zobinor mazé basaito mon tákile, ar ahéri awaz, ahéri mesej, onoráttun aññí át zor gorí maf sai abaró, zoldittú zoldi ettefak óiyore nizor hókkor jomator fúañti sáñs di, homasom honóddin azad óile Arkan, Arkanor báki óile boni fare no só. Añár torfóttu hotá eddúr. Añár koul adde fel zubanottún honó kisimor hoctho fai tákile, aññí hotá zani de manúic no, aññí hotá hoói zani de manúic no, aññí eto boro elómdar manúic no. Onorá maf gorí diba buli acá gorí, onoráttu maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.